Cuando tenga frío, güey, voy a poner la fogata así el video, güey, para calentarme. La super fogata de Santa Catarina, güey. ¿Después de cuánto tiempo, cabrón, prendimos la fogata? Después de 20 minutos con puro periódico y tequila. Ah, huevo. Y ron. Bacardí ñejo. Enseñarles todo el montón de papeles que tenemos. Bueno, no se ven, güey, pero ahí están, güey. Son un chingo. Son como unos 100.